Televidente, bon nochi y bon bini den nos programa Cadena Invisibel. Den nos programa djawe, hunto cu señor Steven Cecilia. Steven, bon nochi. Bon nochi, Arthur. Nochi, televidentes. Ta hopi dia pasá kaba. Spero aña habi bon ku tur hende. Dus. Nos ta desea tur hende un felis binti 25. Sí. Steven, awe nos ta bai trata algun punto ku ta di importansia. Tin un video ku we zijn er di tempu di Keti Koti, un selebrashon, un konmemorashon. I tambe na Boneiru mi a bini ku algun, mi a bini ku un poesia di Keho di Katibu i tambe kon e señor Colá de Brot, un boneriano, a trata of interpretá e poesia ei di señor Pierre Lauffer. Tambe nos tin algun informashon di loke ku maña di un sua di mi for di Hulanda di registro sivil ku na na Elst entre Arnhem ku Nijmegen tambe tin dokumento di diesocho shete ocho i e diesshete diesocho shete ocho e ta bai spesifikamente tokante Rincon. Nos ta bai wak kiko nos por saka afó for di tur e datosnan ku nos haña. Kiko den bisa? Sí, pasobra esei ta relashoná ku e ke monumento, no? Ke nòmber. Sí, sí. I na ku na 1863 e e esklavonan, esnan ku a bira liber, a haña un fam. I na 1878 ya nos ta 15 aña leu i nos ta wak e ora ei kiko a pasa, ken kiko a pasa den e komunidat di Rincon. Si, bo ta wak e influencianan e ora ei, no? Kon kon e kos ta kanando e ora ei despues di 1863 pa un era nobo, un era otro, laat mi bisa asina. Si, ora bo ta haña un un komunidat basá riba Hende ku nomber, ku fam i tambe kiko a pasa den nan, ki tipo di hende nan ta ta, kiko nan trabou ta ta. Tur e informashon bo ta haña ora bo wak den e e registro sivil. Por ehèmpel, bo ta haña un di e kosnan ei ta bisa bo, por ehèmpel, riba e fecha 15 di yüli, si mi tin wak ta esei, di dia 15 di juli 1880, señora Luisa Leolilda Janga a duna lus na Augusta Wilhelmina. Anto esei ta importante ku un yu a nase di Luisa Leolilda Janga, esei ta mará na famianan Janga na Rincon. Den yang den pariba, yang den pabou. Kua yang oh. No, pero t'esei ta bira interesante ku ora bo tin e e fam yanga i bo ta papia di pariba, den sùi, den nort, tur hende por mira a base di esei òf skucha ken ta pertenesé na ken. E fam Leolilda òf e fam, e nòmber dilanti nei ta importante. Luisa Leolida Janga. Sí, ta importante pa sa so bia e nomber ainda ta sa mas o menos di ken nan ta di unda parti di Rincon ene ta. Sí, e señora cu a nace ey a nan a bay a nace dia 15, nan a bay ope dia 17. Dus esey tambe ta algo di importancia pasobra tin para den ley cu dentro di tres dia bo mester op e yu. Pues esei ta un punto corecto. E e testigonan cu a bay tabata Stefanus Santiago di 49 aña y Martis Iyanga di 47 aña. Awor bo por bisa kinan ta? Tur dos ta kunukero. Dus bo ta e nòmber di e personanan ku tabata testigu i nan funshon, ki funshon nan tabatin na e momento i nan edat. I e e perso e frumu tabata kisas un di bo antepasadonan ku ta Ana Cecilia. Ya, mi sa, bo tabata mo. Sí. Pero ta nifiká ku ta tin un frumu na Rincon ku yama Ana Cecilia. Sí, por ta bon, por ta bon bon pasobra E famia Pourier ku Cecilia no ta meskla ku otro nen. Den Pourier ta tin hopi frum frumo. Juist. Anto esei ta puntonan ku mester ku sali dilanti i ku si nos wak di den tempu nos tin señora Marita Jojo Pawiro ku tambe ta desendiente di Rincon tambe ta frumo. Por ta famia Ana Cecilia tambe tambe ta di parti Cecilia. Desendiente. Desendiente si. E nos tin señora Yanga ku ta biba na Sint Maarten tambe ta frumu. Si, esei ta famia. Si. No, pero. Esei ta prima di mi mama trouwens, si, si. Pero einan bo ta mira un un liña ku bo ta bisa hey, e kosnan aki te ainda tin un influensia ku e DNA di hende nan ta sigui den e famia. Un kos importante ta di ora wak den den komunidat no, ta bo tin ku wak foral den tempunan ei bo ta wak si tata tabata kunukero por ta yu hòmber ta bira kunukero, si tata tabata karpinté, schrijnwerker, un de yu hòmbernan ei ku tin den famia ta bira schrijnwerker, un te dos por ta. Sí, dus e liña ta sigui. E liña ta sigui un manera òf otro si. Si bo tata tabata navegante. Matroos, bo tin hopi grandi chèns grandi ku bo tambe ta bira matroos. Pues e ta e ta e kos ta no ta pasobra ta tata pasobra bo konosé e e resultado di trabou mas mihó ku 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 awor ku nos ta siña hasi otro kos pero e tempu no ta tin esei mas asina grandi. Pero e esei ta nifiká tambe ku ta e tata òf e tio òf un primu tur ta e modelo pa sigui den e ramo ei. I e komunidat chikitu na diesocho shete ocho ta kuantu hende lo tabata biba na Boneiru i kuantu hende ta biba den e pueblo di Rincon. I e tempu ei ya bo por a inskribí na Rincon mes. Sí, ta tin, ta tin, sí, ta tin un. Na diesocho shete ocho. Ta tin hulppost e tempu ei, sí. Sí, bo por a inskribí einan. I e persona ku tabata esun ku a hasi esei, e ambtenaar ku esei ke bo mester a bai pa inskribí, tabata señor Ellie Wout. Ku ta un bekende Ellie Wout. Sí. Districtmeester. Sí. Dus bo ta haña e fam Janga, e fam Santiago, e fam Cecilia, e fam Wout, ku ta un persona di alta sosiedat di Rincon. I tur tur ta den Rincon, ya den Rincon tambe. Sí. I ora ku bo wak ku ora ku e hulpambtenaar Ellie Wout a firma, anto el a pidi testigunan tambe pa firma. Anto esaki ta un punto hopi interesante ku tantu ku tantu Stefano Santiago i Martis Yanga a duna di konosé ku nan no por skirbi. Ta ta hopi hopi hende grandi ku no ta por a skirbi si. Ta. Esei esei ta un kiko a pasa ku e edukashon, ku enseñansa? Sí. Ku e nan no a bai skol. Sí, despues bo tin wak pasobra si ta hopi hopi serka diesocho seis tres, bo ta haba ku hopi hende grandi, un 45 aña ta bo ta 47 aña bo ta grandi, hopi grandi kaba, kasi ku no por skibi. Un hende ku a nase den den sklabitut, kaminda no ta tin derechi bai skol ni nada, òf no ta tin skol mes. Ente hende bira hende grandi, nan ta bai skol mas, nan ta sigui hasi nan trabou, pero ta para. Esei ta nifiká ku e dos personanan ei, Stefano Santiago ku Martins Yanga, a a nase den tempu di sklabitut. Sí. Nan no, nan a nase promé ku diesocho seis tres. Sí. Pues nan no a haña ningun klase di edukashon. E kos asina, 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 asina strak. Mi bisawelo nase na net den e e kambio ei, diesocho algu promé ku seis tres, kisa diesocho sesenta mi kisa. Mi bisawela nase despues di diesocho seis tres. E por lesa skibi, e wela si por lesa skibi. Hey, pasobra nan a bai skol. Si, na e ora e sistema a kuminsá, nan a nase nan a bai skol. Pasobra e ora nan ta tin mag di bai skol. Si, ta tin mag di bai skol en ta ta eigenlijk tiki tambe ku Hopi den un regime strak tambe ta bai skol. Sí. E e punto esensial ta ku e Stefano Santiago aki i e Martis Yanga ei nos lo tin ku bai buska nan mayornan pa nos sa ta yu di ken nan ta i ki ora. nan haña e fam yanga. Pasobra loke ta importante ta tambe den e den e registro di bo registro di nasimentu, den bo akta di nasimentu, tin pará ku na diesocho nobenta a bini un matrimonio entre entre Luisa Leolida Janga a kasa ku Caspar Lodewijk Neumann. Bien het Caspar Lodewijk Neumann ta bekend no bekend na na Rincon ei. Na Bonaire. Na Bonaire, na Rincon, na Playa Grandi. Sí. Pues di despues di diesdos aña a bini un matrimonio entre Caspar Lodewijk Neumann ku Luisa Leolida Janga. Pues e familianan Janga na Rincon por relatá ku nan tin relashon ku familia Neumann pasobra e personanan ku nase despues despues di e matrimonio aña fam Janga. Sí. Of aña e fam Neumann, laga mi put'é. Sí, fam Neumann. Sí. Anto kiko pasa? E Augusta Wilhelmina ku a nase dia diesinku di juli ei na diesocho shete ocho, na e momento ei ora ku e tabatin diesdos aña, Su mama kasa. Caspar, Caspar Lodewijk Neumann a rekonosé Augusta Sí, Wilhelmina. e tambe ta bira Neumann e ora ei. E tambe bira Neumann. Sí. Ta esei ta e kosnan ku ta pasa. Eigenlijk tin den e mesun periodo ei tin den mi famia asina leu ku ami wak pa mi por konta bo ta ku mi bisawelo, esta mi bisawelo si, awelo di mi mama. Ku a nase den un periodo, net e e omschakelingsperiode ei, e tin un nòmber Gulo, e tin nòmber Janga, e tin nòmber Emers. Ku e hinká den otro. Nos tin ku wak di unda nan ta bini. Si, pero un kos si ta feito ku e famia Emers na Rincon, Emers na Rincon ta ta famia di mi wela. Dus, anto nan ta ta bisa ku ta tre e famia ta asina grandi a bira Emers, Emerencia ku Emerenciana. I di bèrdat mi wela ta tin un tantia mi sa ken ta pero di Nikiboko na ei den área aki ta ta kuinda ta ta sòrg p'e. Ta tin kontakto ku nan Sí. E punto ku bo trese dilanti ei tokante de fam nan Gulu por ehèmpel, promé ku nos bai na un video ku nos tin, mi kier a trese dilanti ku riba djamars 27 di ougùstus diesocho shete ocho a nase riba djadumingu 27 shete or di mainta yu hòmber Johannes Paulus yu di Ana Jeanette Pourier. Sí, e Ana Jeanette Pourier tabata kosedó i e no tabata kasá na e momento ku Johannes Paulus a nase. I e frumó tabata atrobe Ana Cecilia i Ana Cecilia tabata tin na Augustus 59 aña. So. E testigunan tabata Martijs Frans i Pieter Frans. Martijs Frans ta tin binti kuater aña i Pieter Frans tambe ta tin binti kuater aña. Tur dos tabata kunukero. No ta pará ku kisas nan ta ochi. Tur dos tin binti kuater aña. I tur dos a duna di konosé ku nan no por skirbi. Pero, kiko ta pasa? Na diesocho ochenta i kuater, Ana Jeanette Pourier ta kasa ku Carolus Gulu. I na na diesnuebe 42, señor Carolus Gulu ta rekonosé Johannes Paulus. Ku bira Johannes Paulus Gulu. Sí. Dus, bo ta mira e fam loke ku bo ta trese dilanti di un Gulu, pero tin e tin e parti di Purié tambe den e fam ei. Sí, sí, sí. Dus esei ta un kon ta puru pensa aki pasobra mi bisabuelo tin un ruman hòmber ku fam Yanga, e tin un fam ruman hòmber ku fam òf ruman ku fam Emers. Pero ki ki momento segun e mama tata Yanga, anyway, nan a hasi un kos straño. No, pero esei loke ku bo ta disi dilanti ku algu straño, pero no ta nada straño pasobra bo por bai den registro sivil. Bo ta wak kon di kiko I bo ta haña e remarkenan den banda na ki aña a rekonosé e yu. I. Òf kon ta esun a bisa ta su yu, ta e nòmber di tata, mi sa kon e ta por eso. Pero esei ta nifiká ku na diesocho 84 a bini matrimonio. Pero ta dura te na 18 aña despues. Pa nan casa? No, pa nan reconoce e yu. Ya na e, ya na e momento ei, e yu tabata tin, laga nos bisa, mas cu dies, mas cu, mas cu casi 20 aña. Sí, ente cu ei ta bira un idea, porque ta tin hende ta nace, por ehempel, Mercera. Ora rekonosé ora nan a kasa ku yu kaba ku nan ta puri ei. Sí. Toevallig nan a kasa ku un puri ei. Entonces ei bo sa kon ei ta ta hopi. Hopi interesante. Esei nan ta loke nos ta hasiendo i loke ku nos ta mira i tin pa bo sa presis e impakto di sklabitut. Unu, e nan no por a lesa skibi pasobra nan ta tin mas bai haña enseñansa. I despues matrimonio tambe ta un punto ku si bo no ta kasá i bo tin yu, ta dura promé ku iglesia kambia su leinan pa bo kasa. Anto bo ta haña ku kiko ta bira di e famnan. Pero pa esei, promé ku nos sigui riba e punto ei, nos keda pasa un video ku ta bai tokante. Laga nos bisa origen, comienzo di sclavitud y di transporte di e esclavonan of e personanan for di Africa pa pa cu a yega Boneiru y cu a yega den Caribe, cu a yega Surinam. Y na Surinam tin un fiesta cu yama Ketikoti cu ta nifica e cadenanan a kibra. Anto e ora ey nos ta bay wak un video con E personanan aki ta trece e punto aki dilanti. Laga nos wak e video. You may write me down in history with your bitter twisted lies. You may drop me in the very dirt, but still like the Dit is het tweede jaar dat Sue-Ann en ik een voorstelling maken hier bij Maas voor Keti Koti. En waar we vorig jaar eigenlijk in onze eigen Surinaamse familiegeschiedenis gedoken zijn, hebben we dit jaar expres jonge zwarte spelers, jonge spelers van kleur uitgenodigd met een andere culturele achtergrond dan de Surinaamse, om samen over het onderwerp, over het slavernijverleden na te denken en om samen eigenlijk Keti Koti te vieren. Dus vorig jaar vertrokken we eigenlijk vanuit de geschiedenis die we konden vinden. En nu zijn we dat aan het bevragen. En vanuit daar ontstond eigenlijk ineens van, oh wacht even, er is weinig vanuit het perspectief waar ik me mee kan binden. There's a light so bright burning in the sky. Als je dus eigenlijk niet gaat zoeken naar, of je naar andere verhalen gaat zoeken dan het wit perspectief, dan kom je al gauw uit op de orale verhalen, dus van je familie die je door hebt gekregen, maar ook van misschien kennissen, mensen die je om je heen hebt. Maar ook in muziek, in eten, daar kom ik ook achter. Nami bum bum ati densu kofi kirimi. Bongo. Bum bum ati densu kofi kirimi. Bongo. Dengo na lanti fugo su kominen. Bongo. Den feminen dengo bunu na franan. Bongo. Den feminen dengo bunu na franan. Vrijheid. Gelijkheid. Broederschap. Daar vechten we voor. Daar stierven we voor. Nu zijn wij vrijheidsstrijders. Helden van Curaçao. Helden van degenen die vandaag nog strijden voor respect en gelijkwaardigheid. Voor de menselijkheid. van iedere mens. Op een vroege ochtend staat Anansi voor zijn ijskast op zoek naar een lekker ontbijtje. Di mi tata m'a siña kushiná. Desde abou na suela ami ku mi rumannan. Dus we hebben heel veel over het mysterie, waar wat, waar wat te komen staat, waar we, waar we zijn en wat voor krachten we in handen hebben en onder de knie hebben en hoe kunnen we verder met onze, onze leven in de toekomst om de toekomst beter te maken, niet alleen maar voor onszelf, maar ook voor onze nakomelingen. Zoals jullie misschien kunnen zien, shocking, groeit er hier ook een klein mensje in mij. En ik ga mijn best doen. En ik ga ervoor zorgen dat ook ik al mijn gevonden verhalen zal bewaren. You may write me down in history with your bitter, twisted lies. You may trod me in the very dirt. Wakati wa wakoloni wananchi walidai Ik uhuru, wil het niet meer hebben over de slavernij. leo tunafurahia. Ik wil het niet meer hebben over racisme. Ik wil het niet meer hebben over mijn kleur. Ik wil het niet hebben over wie ik ben als zwarte vrouw. Ik wil het niet hebben over mezelf. Ik wil het hebben over nu. Ik wil het hebben over deze boom. Ik wil het hebben over feest. Er zijn verkiezingen geweest en Zwarte Panter is president. Het dierenrijk heeft haar excuses aangeboden voor de slavernij en van 1 juli een nationale feestdag gemaakt. There's a light so bright burning in the sky. Only hope we have. Only hope we have. Ooh. Steven, nos por a wak un bunita video den ku ta relatá netamente loke ku e juffrouw ta hasi dilanti. Mi no ke papia di mi mes, mi no ke papia di mi koló, nos ke papia di awor, di loke ta pasando den komunidat. I tin un maestro ta konta un storia ku Nancy i ku a haña libertat i ku rei a pidi despensa, diskulpa i ku e dia a bira un dia nashonal di fiesta. Bo ta haña ku e tipo di presentashonnan aki mi ta kere ku na Boneiru si tin gruponan òf si tin grupo ku por traha komedia por hasi un apelashon riba fondonan ku ta bini liber pa traha un tipo di komedia asina kaminda bo ta tres dilanti no solamente bo baile, bo ta resitá poesia i bo ta papia di kuminda, bo ta papia di kon bo ta biba, ken bo ta, no ken bo ta den sentido ku bo tene ku bo ta wende pretu. pero ken bo ta den e komunidat aktual. Un presentashon, bo kende? Si, un presentashon. Si, nos esei ta un de kosnan, pero nos tin un kos ku ta kansa mi tur ora, nos ta nos ta nos hendenan no ta no ke afiliá nan mes ku loke nan historia a trese pa nan, dus ku ta buta nan ser e kos ku nan ta awo. Pues mester bini un sistema di konsientisashon ku bo ta. Si, pero si bo hasi kon aki konsientisashon ta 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 trae un un spin off tin ora. So esei ta e konan ku tin ora mi ta extraño nos ta papia di dje di di sklabitut manera ku un kos ta leu leu for nos bo ta eigenlijk ta produkto di sklabitut bo ta. Bo mi ta kere ku ta un tarea ku grupo di dialogo mester tuma òf riba dje pa aserká mbo pa puntra ku tin e parti di teatro, di drama ku sikiera por, si nan mira e video aki, tuma idea, tuma ehèmpel ku nan tambe por yega na un produkshon. Esei no ta nifiká ku ta mañan e mester sosodé òf otro aña pasobra e fondonan ei ta pa un temporada di dies aña. Pues nos por sigui traha te ku dies aña ainda riba tur e kosnan aki i mi ta kere ku mester inbolbí laga nos bisa gruponan. Ku ta bezig ku audiovisuele. Sí, pero tambe gruponan manera laga nos bisa di scouting, di crèches, ku tur eseinan, ku nan por yega na na produkshon, no? Pasobra hopi bia nos ta enfoká hopi bia riba un tipo di di hubentut ku ta nan so por i bo ta ekskluí otro hendenan tambe ku tin talento pa hasié. Bisa loke pasa hoy ta ta hopi mas aktivo so ta ta bai ta bai kue trese awoki den dje. Esei ta mucha muhé na estado papia di di su yu ku ta nase. Di e futuro. Di e futuro. Esei ta e kos. Mi mamanan hasi algo di katibu ta hopi i Un voorbeeld kiko lo tabata ta e tempo ei, ta semper den situacion bo ta exagera un tiki pasobra en ta ta tur cos ta bay tur dia asina. Juist, juist. Y esei ta buta cu nos ta yegando na na fin di e entrega di awe, Steven. Y nos ta yama danki y nos ta spera cu e video aki of e video aki por tin un influencia i ku por haña un otro tipo di bista i ku tambe e e sistema ku nos tres dilanti di e hendenan ku a registrá na registro sivil na diesocho shete ocho kon e tabata na na Rincon i asina nos tin basta informashon tokante Rincon. Tokante e frumon, tokante e e ofishi di personanan ku nan ta por la lesa skibi si òf nò, nos por relatá di fo'i ki aña nan ta bini, ku aña nan tabata den tempu di sklabitut, ku e fam ku nan tin na e momento ei, nan tabata tin dje ku nan a hañ'é na diesocho seis tres, yu di ken nan tabata, tur esei nos por saka afó. Ku e komunidat ta forma despues di despues di sklabitut forma poko poko bira manera e ta awoki. Ku ta e kosnan ku ta eigenlijk komun i koriente tempu e ta ta un algo nobo. Ok. Esei ta trabou di grupo di dialogo pa wak e no ta importa mi nomber, no ta importa mi koló, no ta importa mi religion, pero ta bai pa awor den e komunidat boneriano pa nos wak kon nos ta kompartí bida i kon nos ta kombibí ku otro ku nos herensia di pasado. Stephen, kere ma bo danki. Ja, tuyo danki pa bo dame. So kuminsa di nobo e aña aki trobe, pero wak kon kos ta bai. Ok, nos kere yama tur hende bonochi i danki pa a sintonisa e prestigioso kadena di televishon Energia i nos ta ei otro siman ku Dios ke. Pasa un dushi anochi.